بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun nu sekanu manga pagali ku, manga Bangsamoro, pagilay sa kanu nia a live tanu sa apia endaw a lugal sa ludep a inged sa Bangsamoro endu sia sa liu na inged sa Bangsamoro. Pangenin tanu su Allahu Ta'ala na pambarakatan nin su langun nu manga bitiala tanu sa ya maitu, na endaw i makineg tanu na kadtatagitaunan tanu nggalbek. Sa ya tanu pamalasan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia a manga galbekan tanu sa madakel a mapia, gemanat sa dunia sampay sa akhirat. Ya tanu nia pembitialan saguna na ped i nia sa kanu manga responsibility nu tau, atawa ka su mas'uliyah, su sangan u uman i upama na sia sa kanu manga tau. Sa ya maitu na su sangan u manga wata sa kanu dua a aluk silan. Si ina nin endu si upama na ama nin. Na nia ba, ya maitu na nia ba i nakasalig sa kanu manga wata, babay mama, nakasalig sa kanilan sa kanu katunay nilan sa kanu nia ba a manga responsibility sa kanu dua a aluk silan. Na ilen tanu endaw taman a magaga tanu mbitiala sa nia. Gagawna di tanu pan kausayan i uman i kuana sia, uman i bitiala sia, na batian tanu muna i kasakup a bitiala tanu nia. Paganay na, ya tanu ba nia mambitiala sa nia ba muhadara tanu na su manga kawagib nakasangan sa kanu manga wata, babay mama sa kanilan sa kanu dua a aluk silan. Na makatundug, na su upama ka mawapat antu su ina ama, na maitu pamun a mapakay maka-continue silan, su manga wata antu, su manga kawagib ba antu. Dikena nin mana i sia bu sa kanu kabibiag nilan pan. Na batian tanu muna sa unan di tanu pan mausay uman i satiman. Na ya sia paganay na birruhuma wal ihsan ilaihima. Na su kalimu nu manga wata sa kanu dua aluk silan. Ya nin mana si su ina endu su ama, na wagib i birruhuma wal ihsan ilaihima. I kalimu nu manga wata a magidsan i babay endu mama su lukes silan antu a dua, endu pipianan nilan silan. Ikaisa entu ba. Ikadua, ta'atuhuma wa ijabatu nidaihima. Na kapaginugut sa kanilan endu katalima sa kanu endaw i upama na pedsuguan nilan atawa ka endaw i bitiala nilan. Mbalinganan tanu ba uman i isa sia sa usayan tanu. Ikatelu, al-infaqu alaihima bil ma'ruf. Na kagastu sa kanilan, amaingka pakasisita silan sa gastu. Sa apia endaw kapegkauyag, ha, endu kapegkaleben, endu endaw nasisita nilan. Na wagib kanu manga wata, babay mama, i kagastu nilan kanu ina nilan atawa ka su ama nilan. Ikapat, isti'dhanuhuma, na kapagetaw kanilan sa endaw i galbek, ya tabia na amaingka su di den dait a ipagetaw ka manaut bu. Ugaid a amaingka aden pan dait a upama kapagetaw lun, kadsabuta sa kanilan, mana bagu nggalbek nu manga wata antu ipagetaw, inda nu na su ina antu atawa endu su ama. Na nia ba i pat timan ba nia, ugaid a maulad i nia, nia ba i usayan tanu nia. Sa ameme entu, insya Allah ta'ala dait taman a magaga tanu, mbalinganan tanu. Birruhuma wal ihsan ilaihima. Kalimu kanilan dua, su ina ama antu, endu kabpipia kanilan. Ikadua, ta'atuhuma wa ijabatu nidaihima. Kapaginugut sa kanilan dua, endu endaw i enggatan nilan, na nasisita na mapakikineg. Ikatelu, Al-infaqu alayhima bil ma'ruf, na gastuan silan. Amaingka pakasisita silan sa gastu su ina ama antu. Ikapat, isti'dhanuhuma, na indanuna silan dua, su ina endu su ama, su indanuna nu manga wata. Dikena ya pedtalun sia, ya bu kandanuna sa kena maya manga naut pan su manga wata antu, di maya manganguda. Apia mangatuan su manga wata, na nasisita na kawagib u dua lukes i makandanuna silan. Uway, makandanuna, taman a basta bibiag pan silan. Na su makatundug a nia, a maitu bun batian tanu bun muna, na su ukit u kalimu sa kanilan sa apia minatay den silan. Kagina nia nauna nia, na nakalimu i nia sa kanilan sa bibiag pan silan. Endu katunay sa kanu kawagib nilan sa kanu kabibiag nilan pan. Na nia, na sia den sa kanu ulian nu upama na kinawapat nilan, kagina apia su ulian nu kinawapat den nu ama endu su ina, na di pon matebped i upama na kakalimu nu wata antu, babay mama sa kanilan. Sa pamayasan nu Allahu Ta'ala silan. Endu pakaumay u sa kanu dua lukes antu su pahala. Apia san silan sa lebeng anan. Na ped i nia kapianan nin, na upama ka su taw a aden antu a da nin gaid makakalimu si ina nin atawa ka endu si ama nin, na aden pan uras, aden pan upama na date, kapamuli nin sa kanu kalimu nin kanu dua lukes sa ya maitu na dikena besen ka apia pan san sa lebeng anan, minatay den su ina ta endu su ama ta na aden pon besen ukit a upama na kalimu ta lun. Na nia. Ikaisa, sia ba nia ba sa kanu ulian nu kinawapat nilan den. Na al-istighfaru lahuma, kapangeni sa ampun lu sa Allahu Ta'ala kanilan dua. Sa san den silan sa lebeng nilan anan. Ka masla benal i nia ba i upama na kapantag nin kanilan dua. Nia ba i usayan tanu amay-amay antu uman i satiman sia. Ikadua, ad-du'a'u lahuma, na kandua sa kanilan. Indua silan lu sa Allahu Ta'ala i ina nengka, ama nengka antu. Sa ya nin mana, apia endaw na dua. Sa upama na ikalimu nu Allahu Ta'ala silan, ka masla benal i nia ba i kapantag nin kanilan. Ikatelu, qada'ud daini anhuma, na bayadan su utang nilan dua, amaingka aden antu a nakautang silan. Kagina sa maitu a kinapatay nilan intu. Ikapat, qada'un nudhur anhuma, aden antu na aden manga samaya nilan, na da nilan makanggula na bali minatay silan, na tumanan ba intu, ma-explain tanu manga amay-amay antu. Ikanem, na tanfidhu wasiyatihima in kana lahuma wasiyah. Aden antu na aden kapanabun-tabun nilan si ina nengka atawa ka si ama nengka. Na bali inggulan ba intu, sa apia su ulian nu kinapatay nilan den. Kagina pamayasan kanu Allahu Ta'ala, endu ped ba intu a ukit a kapagkalimu kanilan, na makanggulan su manga tuman nilan. Upama ka ya nin antu mega-kalimu kanu a, enda kanu mamagukag, na ped ba intu a tuman a nasisita, ha? Nakuyug bun a nia ba, pedtalun a nia tuman intu ba. Na di nasisita na gakalimu. Na ikapitu, na qada'u siyami Ramadan anhuma. Amaingka aden tagak nilan sa da nilan kapuasai, minatay den silan, sambian intu ba, qada nin intu ba. Ikawalu, na as-sadaqatu anhuma, na kapanadeka sa kanilan. Panun antu? Panadeka ka, sa ya nengka pengguniatan, na makauma su balas nin lu sa kani ina nengka, udi na si ama nengka a minatay. Ikasiaw, silatur rahimi alladhi la yusalu illa bihima. Na ya katimbang a maana nin nia, amaingka aden manga pakat nilan dua, aden pakat i ama nengka, udi na si ina nengka, a katademan nengka sa kanu kabibiag nilan pan, na pamisitan ba intu ba. Aden pan antu pangenggan i kalimu. Udi apia kapangakap bu lun. Na entu ba na masla benal i pahala nin na pakauma lu sa kanu lukes nengka antu si ina endu si ama nengka. Ika-10, ikramu sadiqihima. Na ikurmatan su pakat nilan. Aden antu a manga pakat nilan na natademan nengka sa kanu kabibiag nilan pan si ina nengka endu si ama nengka na entu ba na enggan bu, kapakay bu da pangenggan sa manga rigalu atawa ka endaw den san, apia su kambibitiala bu sa kanilan sa mapia, kapamalisa sa kanilan, na masla ba intu benal i upama na balas nin sa kanu dua lukes nengka antu. Na ika-11 na al-i'tirafu bi fadlihima wa tabaduli, atawa ka al-i'tirafu bi fadlihima wa thana'i alaihima. Na su upama na kapalitayan nengka, kapangimbenal nengka sa kanu kapianan nilan dua su dua antu a lukes. Na kagina ka maitu na embalinganan tanu i entu ba a nalabit tanu antu ka usayan tanu i uman i satiman lu. sa kanu mana nin. Ugaid na mapia den intu ka nakua tanu sa mapantek lun. Ya sia pagan-pagani, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na aden pan menem sia pakauna sa nia ba a labiten ku salkanu. Sa endaw i masela i kawagib nin sa kanu ama endu su ina. Ka sa importante benal-benal ba a katuntayan, sia ba sa bitiala ba nia, na upama na kapagalimu atawa ka responsibility nu manga wata, manga mama endu manga babay, sa entain i masela i kawagib nin sa dua nan, su ama endu su ina. Na su kapantekan nin gagawin na di tanu kabatia nin, na langun na dua nan na aden kawagib nin. Entu ba i tanudan lun. Su ama na aden kawagib nin. Su ina na aden kawagib nin. Ugaid na su mapantek a bitiala nu manga ulama na amaingka makadsumbak atawa ka upama na nakadsumbak su kasuguan nu ina endu su ama. Na kasuguan nilan antu na langun den na da bun nakasulangun sa kitab, pangitaban agama Islam. Ka dikena sungkang. Na di nengka kagaga sa upama na katimu nengka sa makaisa bu i upama na kapaginugut lun. Na tig u manga ulama, ya yauna na su kasuguan nu ina. Ya nin upaman, na tig u ama, datu, tig nin, lu ka pan sia kani tuan nengka, upama na lu sa kanu ama nu mama antu. Na ya man kadtalu nu ina, tig nin, di, datu, lu ka pan, tig nin, sa kani ama. Na samana dua timan i kasuguan anan. Na endaw i yauna san, na ya kadtalu nu manga ulama, na ya yauna su kasuguan nu ina. Na ugaid dikena ya nin mana i kasuguan na ama antu da power nin. Ugaid na kagina nakadsumbak su, upama na, kagina sia sa kuana nia, na entu ba i bitiala nu manga ulama na su kawagib u ina sia sa kanu, upama na, katimbelan nin sia sa engineer i kadakelan, na ya bun minuna sa kanu, upama na kawagib u wata. Na batian tanu man i nia, pedtalun ku nia, kuana. Batian ku sa mangkas, yamung tanu mate Arabic i nia. Ka apia den su nakapangagi sa Arabic, na kuana, nunin kakineg. أوجب الإسلام بر الوالدين وطاعتهما في المعروف. Iniwagib u agama Islam su kalimu kanu dua a lukes. وطاعتهما في المعروف. Endu su kapaginugut sa kanilan sia sa kanu dikena sungkang sa kitab. وذلك لما لهما من عظيم الفضل على أبنائهما. Sabap sa kagina ya kinawagib u agama Islam lun na tidtu-tidtu i kaselan a nakanggay nia na kapianan sa kanu manga wata nilan, su ina ama antu. وفي حالة ما إذا تعارض أمر الأبوين في غير معصية ولم يكن الجمع بين أمرين. Amaingka ya nanggula na nakadsumbak su dua a kasuguan nu dua lukes, su ina endu su ama, na umaysa pedsugu. Ugaid entu ba kasuguan في غير معصية, na dikena sa sungkang, kagina amaingka sungkang sa kitab, na da paginugutan sia sa sungkang sa kitab. ولم يكن الجمع بين الأمرين, na di man kasuti i upama na padjadjangen i kapaginugut sa kanu dua antu kasuguan. Manga kasuguan antu, mapia bun langun, maitu ba sa nadtalu ku antu sa kanu kagina antu. فإن طاعة الأم, na su kapaginugut sa kanu ina تقدم على طاعة الأب, na ya yauna sa kanu kapaginugut sa kanu ama. Ya nin mana ya bun mauna i kapaginugut sa kanu ama antu sa kanu ina. عند جمهور العلماء, lu kanu kangadakelan kanu manga ulama. Ngin i sabap nin ka ya bun mauna i kapaginugut sa kanu kasuguan nu ina sa kanu ama? Na nia i sabap nin. Kagina وذلك لما تقدم به من أعباء أكثر من الأب. Kagina su ina na sekanin i madakel a benal i naugatan nin. Amaingka pembitialan i kaugatan sia kanu manga wata nilan, su manga wata nilan a babay mama, na ya madakel i kaugatan na ina ba nia. Amaingka pembitialan sa kanu ama. فهي تزيد على الأب بمشقة الحمل, kagina sekanin na pagan-paganay na ya tidtu-tidtu kuana sia sa kanu kinagagingay nin sa kanu wata antu. Ha, na nakapiloyan intu. Ha, na ulian antu, والرضاعة, na kinapasusu lun manem. وتشاركه في التربية والحضانة, na pakamung pun pedtarbiya. Nampan ba tidtu-tidtu ka sekanin i madrasa paganay, su ina. Ha, na sabap lu, وهذا ما جعل منزلتها, namba i sabap i nanan i inumbal su bangkatan nu ina antu, sabap santu ba ya kadakel naugatan nin antu, iganat kanu kinagagingay, endu su kinambata, endu su kinatudu, a tidtu-tidtu sekanin upama na kaugat, endu su kinatarbiya, sa namba i sabap i nanan i sekanin i mauna-una sa kanu bangkatan nu ama antu. Sa ya nin benal dalil, dikena pangumbayan bu ka kuana, aden dalil nin. Na aden hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nakabpun kani Abi Hurairah. Nia a hadis na naumpungan ni Bukhari endu si Muslim, ja'a rajulun, nakauma su isa a mama, ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, ya pidtalu nu mama ba antu, ya Rasulullah, hay tigin Rasulullah, man ahaqqun nasi bihusni sahabati, entain ba tigin i dait a benal kanu manga taw a igkalimu aku atawa ka pakadakelun ku i upama na kabpipia ku lun. Kabpipia ku lun sa kanu kuana. Qal, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummuk, si ina nengka. Nan ba i minuna i dait a kabpipia nengka lun kanu manga taw. Entain manga taw langun. Ina, ama endu sa na kuana. Qal, tig u mama, thumma man? Entu pan tigin entain manem? Tigin qal, ummuk. Ikadua nia ba tigin si ina nengka. Ikadua pidtalu nin. Tigin, thumma qal, man, man? Pidtalu nin tigin entain nganin pan? Tigin ummuk, si ina nengka. Ya mana na ba i ikatelu nin. Ya nin katimbalan enggu su nakatelu na nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu kanu mama i tigin si ina nengka, si ina nengka, si ina nengka. Pagidsa su mama antu sa entain ba i tidtu-tidtu a dait a upama na ikalimu nin. Na nakatelu na nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigin si ina nengka, si ina nengka, si ina nengka. Ulian antu na tigin abuk, si ama nengka. Ikaisa intu dalil. Sia i mana su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i midtalu lun. Ikadua hadis a pakatutulu sa entu ba, ya bun muna. Ugaid na tanudi nu a ka langun anan na aden kawagib i langun. Endu na langun anan na ikalimu dait. Dait a ikalimu. Endu dikena ya nin mana i kagina ka su nakabida su kapianan nu ina, na ya nin mana makansel atawa ka kabalaw su kapianan nu ama, di. Ka sa kabitiala man ugaid a kagina su agama Islam na inumbaya nin su langun nu enggigisa sa uman aden malu nin upama na embibidayan a malu sa ka-special pe man minani. Apia sia sa enggigisa bu nia, na aden minuna i kapia nin intu i. First paman intu i, intu i second bu. Na namba i nanggula nin anan. Na ya nin mana na pinaka-first, dait a upama bipianan na su ina. Su ina. Na ikadua nia hadis. Apia sia tanu ba nia ba ka entu pan a bunan tanu ini manga kawagib anan na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha," sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala, "yusikum bi ummahatikum." Na iniwasiatan kanu nin sa kanu manga ina nu sa kakalimu nu atawa ka katugan nu, kabpipia nu kanilan. "Thumma yusikum bi ummahatikum," mauli na iniwasiatan kanu nu Allahu Ta'ala kanu manga ina nu. "Thumma yusikum bi ummahatikum." Nakatelu nin pipapaman. Mauli na iniwasiatan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga ina nu sa kabpipia nu. "Thumma yusikum bi abaikum." Mauli na iniwasiatan kanu nin sa kanu manga ama nu sa kabpipia nu. "Thumma bil aqrabi fal aqrab." Mauli santu, na entu pan kadtundug-tundug su entain i pinakamasiken, makatundug su pinakamasiken. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na tanda i nia sa, ya nin mana na ya bun tidtu-tidtu muna sia sa kanu kawagib, endu sia sa kanu kalimu, na su upama na su ina. Taman sa ya kadtalu nu manga ulama, wa naqala al-Baji, aden bitiala ni Baji, a tigin ya nin pidtalu, tigin al-ijma' ala anna al-umma muqaddamatun fil birri alal ab. Naumpung tigin su manga, atawa ka aden tigin al-ijma', naumpungan sa su ina na mauna bun sekanin sia sa kanu kalimu. Ugaid a maya, aden pan pedtuntayan sia. Ya ped a kadtalu nu manga ulama, na amaingka sia sa kalimu endu kabpipia na, kabpipia sa upama na kapagawide lun endu kalimu, na su ina, ugaid sia sa kapaginugut sa kanu kasuguan, na ya madakel tigin na sia sa kanu ama. Ugaid amaingka sia kanu kalimu, ha? Na ba i pimbitiala nin a da bitiala lun ka su ina. Ya nin katimbayan manga pagali ku manga Bangsamoro, entu ba i katimbayan nin na, ya nin mana na su kawagib u ina sia sa kanu kalimu lun, endu pan san a manga kawagib, na ya bun, amaingka ilayn nengka su manga bitiala nu, upama na manga ulama, na bagel u hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya bun muna pinakapaganay, ha? Muna-muna na su ina nu taw. Kagina entu ba i sabap i nalabit antu a madakel i kaniya na upama na kinabida sia sa kanu kinambuat ta sia sa dunia nia sa pagitung ka mambu. I upama bu ba ka nia ba i manga wata ba nia, udi bu ba ka aden antu a sekitanu na di tanu ba magkana mambu su kuana sa su ina ta, na endu su dua lukes ta i daun ta, na tidtu-tidtu a tineman silan sa malasay. Ka entu ba i kangun antu i, apia su kinagagingeni mu salkita, na nakapiluan. Su babay mama endu san sa tian na ina ta anan, na su kinapasusu, taman kanu entu ba i nangalabit tanu antu, na makalasay sa tidtu-tidtu. Na tembu antu ya kadtalu nu manga ulama, na matag ba nia i pegkalimu ta nia ba, langun na nia ba i manga kawagib ba nia, dikena tanu pakapamalas. Dikena ta upama na kanggalebek ta nia, na upama na kanabayadan ta su tidtu-tidtu antu na utang ta kanu dua lukes ta. Ugaid a upama na, alhamdulillah, na nakatunay ta su kasuguan nu Islam. Ugaid a da ta bun tidtu-tidtu makapamayad. Kagina ya kadtalu nu manga ulama, na embidaya su kalimu nu dua lukes sa wata anan. Sakali paman makapuli ka na, amaingka makambata ka manem antu, na sakabias manem. Sakabias manem. Kagina katawan nu kalimu na dua lukes, na dikena mana kalimu na wata senep. Senep ka tembu antu meni, apia su pegkatuad den su lukes na apia matuad i wata nin. Kagina su Allahu Ta'ala i minatadlu sa pusung nin antu sa kanu kalimu. Sa taman mun masu taw manem antu i binatadlan nu Allahu Ta'ala sa limu i pusung nian su dua lukes. Kagina mun men ka mana dua lukes, upama na di nin ikalimi manga wata nilan. Ugaid a masiken mbebedu ba benal. Na malingan tanu entu ba. Na entu ba i paganay antu na dait a nalabit tanu sia. Ya nin mana, na entu ba, sakali pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ama, na nakatelu nin pan a nadtalu i sakadumama antu a minidsa, entain ba tig nin i dait a ikalimu ku endu bipianan ku? Na tig u Nabi Muhammad si ina nengka. Na tig nin entain pan, entain man? Tig nin si ina nengka. Tig nin entain, si ina nengka. Nakatelu nin a nadtalu, entu pan na tig nin si ama nengka. Na entu ba i pakatutulu antu sa ya nin mana na pinakapaganay bun su dait upama kalimu sa kanu ina, endu su kawagib nin, ugaid a tanudin wa. Ka dikena ya nin mana nia i su kinadtalu a nia sa ya labi a upama na ikalimu na su ina, na makansal nin su kapegkalimu kanu ama. Ka uman i isa sia ikalimu, aden manga kawagib nin langun. Ugaid a kagina entu ba, umengka ilayn su tidtu a kinalugat endu su kapegkapasang, na da bun di matun i kapegkapasang a ina anan. Na kagina ka maitu sia tanu bali bawangin sa bitiala tanu nia. Ngin i paganay antu a nadtalu tanu? Na tig nin birruhuma wal ihsanu ilaihima. Su kalimu kanilan endu su kabpipia kanilan. Tig u manga ulama, su kawagib u dua lukes na masla benal, endu mapega benal, endu dikena nan di kagaga pembalas i nan. Maitu ba sa bitiala ku antu kagina entu, di kagaga pembalas. Ka da pagidsan i nia sa kanu langun nu entain a limimu sa kanu taw. Sia sa kanu manga pinamaluy nu Allahu Ta'ala, da den pagidsan u dua lukes antu i upama na kasla na limu nin kanu taw antu, ya nin mana su manga wata, babay mama. Na ngin i kadtalu nu manga ulama sia ba sa pedtalun a nia kalimu kanilan? Ikalimu endu bipianan, ngin i pedtalun a ikalimu? Langun a klasi na kalimu sa kanilan. Su ama endu su ina, labi den su ina. Endu bipianan sa kadtalu, kambitiala, ka entu ba i ikangun a apia su upama na kadtalu, ngin pan a, apia su kagalibedteng bu na di kapakay, haram. Upama ka sinugu ka, na galibedteng ka, ikangu, na ngikin kunu, makatangguis ka pan san, makadtalu ka, ha? Udi endu, na ngikin kanu makapaliu den ka pan i suara nengka. Na ngikin kanu mingka kasakitan ka pan. Tidtu-tidtu upama na kasalanan, upama na kasalanan. Na tig u manga ulama ka ya tig nin manga tanda sa tidtu-tidtu i kasla na kawagib a nia ba i dua nia lukes, endu dait a ikalimu silan, na pinadtundug nin i kinasugu nu Allahu Ta'ala sa kanu kasimba lun endu su kalimu sa kanilan dua. Sia sa Suratul Isra, 23 i number nin, i ayat a nia tig u Allahu Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Inisugu nu Allahu Ta'ala, wa qada, inisugu nu Allahu Ta'ala. Rabbuka, a namaluy salka ya Muhammad, alla ta'budu, i endaw kanu semimba sa apia entain a pedsimban, illa iyyah, ya tabia su Allahu Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Endu su dua a lukes nu, si ina endu si ama, ihsana, napipianan. Na tig u manga ulama, sia ba na napaham sia ba i kinapatundug nin anan, ha? Sa linabit nin muna i inisugu nu Allahu Ta'ala su kasimba sa lekanin endu da dait a pedsimban, nia tabia sekanin, na entu pan ka initundug nin su kalimu sa kandua lukes, na tanda entu sa ya nin mana na ya nin pakatutulu na masla benal a bitiala. Masla benal a alaga benal su kalimu sa kanu dua lukes ka pipia lun. Ikaisa entu a ayatan. Ikadua a ayatan na sia sa Suratun Nisa, 36 i ayatan nin, namba nin. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Simbai nu su Allahu Ta'ala, endu enda kanu pedsakutu sa lekanin, ya pedtalun a pedsakutu na mangumbal sa masimba sa salakaw. Wa bil walidain. Su dua a lukes, ina ama, na ihsana. Pipiani nu. Na tanda manem intu ka entu manem. Ikatelu a ayatan, na su Allahu Ta'ala na pinapagubay nin su kinambitiala sa kadsukur sa lekanin, sa ya entu pedsukur sa lekanin na su manga ulipen nin, sa kanu kadsukur bun sa kanu dua lukes i kalangun. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Luqman, a ya nin ayatan, ya nin namba na 14. Tig u Allahu Ta'ala, "Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir." Anishkur li, sukuri aku, ya Muhammad, endu su manga, entain pan a manga umat nengka. Wa liwalidayka, na endu su dua lukes nengka, na sukuri ka. Enu ba ka pinapagubay nin, anishkur li, sukuri aku, ya Muhammad, sukuri aku, tig u Allahu Ta'ala, entain i pedsukuran? Su Allahu Ta'ala, sa entain i sinugu nin, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su entain pan a manga, langun nu manga ulipen nin. Ya nin paganay su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sukuran su Allahu Ta'ala, initundug nin, wa liwalidayk, endu su dua lukes nengka, na sukuri ka. Ilayyal masir, ka sia kanu paguli sa laki. Na langun-langun na nia ba na pakatutulu sa ya nin mana na su kalimu sa kanu dua lukes, su kapipia lun, sa entu ba i bitiala tanu antu apia su kagalibedteng. Ya nin mana amengka sugun ta nin na ya ta ipailay na ngin su magalaw ta antu endu kapia i ginawa ta. Apia pan ya nin ka di ged pakalilay i ginawa ta na pananggilan ta. Upama u ba ka ipenggulan su tidtu-tidtu a kasuguan nu kitab. Pakikinegen na di ta tamana ta. Nia ba sa mailay nengka mambu i aren su taw ba maginugut sa dua lukes nin. Ipedtunay nin su kawagib u dua lukes nin na basta tidtu mambu. Sia ba sa manga Arab a nia madakel i nailay ku. Na basta imbitiala na ama nin ba anan endu si ina nin, na basta di makabesek. Di makabesek. Kagina ya entu pagapasen na pahala. Kagina tig u manga ulama, nia den ba i ped a pinakamasla a ipedsiken sa Allahu Ta'ala, pinakamasla a simba sa Allahu Ta'ala, pagabakan nu taw sa pahala, na su kalimu nin kanu dua lukes, na endu su kapipia nin kanu dua lukes nin, su ina ama nin. Ngin i nengka lun seka a upama na pagali ku a Muslim, babay mama, pakakineg saguna. Na kumbaka ukiten tanu i kamua tanu sa pahala sa kanu kalimu tanu, karispitu tanu, kapagadat tanu kanu manga dua lukes tanu. Na entu ba i paganay antu, ngin antu, birruhuma wal ihsan ilaihima. Na kapipia, kalimu kanilan, endu kapipia kanilan. Sa ngin entu ba, aden pun a nia kuanan, in-explain nin pun, bi khidmatihima, tabangan silan. Tabangan silan endu i kalinian nian na upama sisita nian sa lekita, na inggay ta sa kanilan, wa ta'atihima, endu paginugutan silan dua, wat tawaddudi ilaihima, endu ya ta pangungumpian ta silan, wal infaqi alaihima, wa muamalatihima, endu su kapagawide kanilan, bi husni khuluqin wa adab, sa mapia benal a adat, pebpipianan a benal, langun nu pedtalun pan a upama na mapia pan, na entu ba i pedtalun antu a paganay nia a kawagib nilan, atawa ka responsibility nilan sa kanu responsibility nu manga wata antu, ya nin mana mas'uliya nu manga wata antu, su sanga nu manga wata babay mama, nakawagib sa kanilan, sa kanu kapakaid nilan kanu dua lukes nilan. Na ngin antu, birruhuma wal ihsan ilaihima, na kalimu nilan endu kapipia nilan kanu dua antu a lukes. Sa entu ba, langun na ukit pan a kalinian nilan, na inggay sa kanilan. Na nia ba na aden manga hadis a madakel benal a nalabit sia ba sa kalimu a nia sa kanilan. Na ugaid a masiken kagina madakel pan i pembitialan tanu nia, na apia kagina bastante i ayatan antu a nalabit tanu. manga ayatan antu kagina antu pakatutulu sa kalimu sa kanilan. Na sia tanu sa ikadua nia. Kapia di tanu batia nin ka entu ba i katimbelan a manga hadis a nakatutulu sia ba sa kalimu kanilan. Na ya nin maana na dait i kalimu silan. Dait i kalimu silan. Taman sa nalabit pan i ngin i ped a galebek a mapia, pinakamapia. Na nalabit su birrul walidain, kalimu sa dua lukes. Sia kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikadua, na ta'atuhuma wa ijabatu nidaihima. Nia ba i binatia tanu antu kagina. Nia ba i ikadua nia, number 2 nia. Responsibility nu manga wata antu sa pantag kanu dua lukes silan si ina ama nilan na ngin-ngin, ta'atuhuma, kapaginugut sa kanilan dua. Wa ijabatu nidaihima, endu pakikinegen i endaw i pedtalun nilan antu a sisita nilan a makanggay kanilan. Nia su usayan nin. Haqqun alal abna, wagib kanu manga wata, babay mama, an yuti'u aba'ahum bil ma'ruf. I paginugutan nilan su manga lukes nilan antu su ina ama, sia sa kanu endaw i pedsuguan sa kanilan a mapia, wa an yulabbu nida'ahum, endu taliman nilan su endaw i panggatan sa kanilan nu, pedsuguan sa kanilan nu dua antu a lukes. Wa yastajibu li talabatihim, endu endaw i pangenin nilan. Na upama na aksiunan nilan sa magan. Ka entu ba i maana na kapaginugut sa endaw i kanilan endu su kuana, katalima sa kanu endaw i paganggatan nilan antu. Bikulli shauqin wa tatallu'. Sa dikena upama na kay sa kanilan i kapagkalibedteng. Endu kay sa kanilan i upama di kapagkalini ka ya mailay sa kanilan na malu silan kapia i ginawa nilan sa kanu entu ba a pedsuguan sa kanilan nu manga lukes nilan antu atawa ka pangeni nu manga lukes antu sa kanilan. Na kagina tigin sia ba, kagina silan na madakel i nakanggay nilan amengka embitialan i nakanggay, nakagkapia nilan sa kanu dua, nakagkapia nilan kanu manga wata nilan a babay mama, na di kabalasan. Di mambitiala. Di mambitiala, upama na endaw san. Upama na di maka-compare. Taman sa nakapun kani Abi Darda. Sa sia ba sa connection ba nia sa bitiala nia, ngin i ikadua nia kapaginugut sa kanu dua antu su ina ama. Tig i Abi Darda radhiyallahu anhu qal, ya pidtalu ni Abi Darda nia, awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinangusiatan aku nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bitis'in, sa siaw timan a wasiatan, minha, kuyug kanu siaw timan ba antu, ya nin iniwasiat sa laki, wa ati' walidaik. Paginuguti ka i dua lukes nengka. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in amaraka, amengka sugun ka nilan dua, entain i semugu, si ina ama nengka, an takhruja min dunyaka, sa upama ka pitasan nengka i dunya nengka. Upama u ba ka nengka suguan a maitu, ya nin maana, ka den san sa dunya nengka nan. Fakhruj lahuma, na entu ba i enggula ka. Entu ba i enggula ka. Ya nin maana, ay in amaraka an tatakhalla. Nia ba seni, ped a nia maana nin pun. Wa in, ay in amaraka, amengka sinugu ka nilan dua, an tatakhalla an umuri dunyaka, sa pitasi ka pan su langun pakabimban antu sa kagalebek nengka a kadudunya nengka. Lu termasuk ka panegosyo nengka endaw san, endaw pan san. Ka ya nin antu pangenin sa leka, litatafarraga li khidmatihima, na endu nengka madtulan silan pan dua. Ha? Sa kanu sisita nilan. Fa alaika an tuti'ahuma, na paginuguti ka. Wagib sa leka i kapaginugut nengka sa ya nin maana itagak nengka pan i dunya nengka antu. Ya nin maana ya u na makabimban sa leka, pakabimban sa leka sia sa kanu kadudunya nengka na pidtalu nilan i tig nin teni ka penan ka tulan kami pan. Na wagib sa leka i kapakikineg nengka sa kanilan. Sa sia nin tulan ka. Fa in kana talabul walidain, amengka ya manem pangeni nu dua lukes fi ma'siyatillahi, sia sa kanu kasungkangan, na upama na di intu, di intu. Na ugaid antu ba i ikangun, na apia upama ka sia sa kasungkangan manem a, nia ba i ilay nu. Na ya kapapeged sa kanilan, amengka pagenggaten nilan su wata nilan antu. Pagenggaten nu dua lukes su ina ama su wata sa ipedsugu nilan antu na kasungkangan. Na ya pidtalu na agama, ya bitiala na agama Islam, di silan pakikinegen. Ugaid a di silan upama endupangan, apia maitu ba na mapia bun i kapagawida sa kanilan. Ugaid a di bu pakikinegen silan sa ipedsugu nilan antu. Upama edtalu nilan me panegkaw ka. Udi me, kuana, nia i simba ka shirk ka. Na di pakikinegen i kasuguan nilan antu, ugaid a dikena ya nin maana kalipungetan ka silan. Ka Ya bun inisugu nu Allahu Ta'ala, apia maitu pan ba, na pipianan bun silan. Paginugutan bun silan lu sa kanu endaw i kawagib nilan. Ugaid u sa ipedsugu nilan antu, na di ka pakikineg lu. Uway, di kapakay pandalitan nengka sa tig nengka kagina si ama na mambesen. Na di ku ikalimu, di ku tabangan, di. Lu ba di paginugutan sa kapegkasungkang antu. Ngin i dalil nin? Kadtalu nu Allahu Ta'ala, nia. Sia sa Surat Luqman, ya nin number i ayatan nia 115. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Amaingka pamikalan nu dua antu a lukes nengka i pedsugun ka nilan atawa ka pebpegesen ka nilan sa ya nilan ipebpeges sa leka na makasakutu ka sa Allahu Ta'ala. Ya nin maana, makasungkang ka sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ha? Na fala tuti'huma. Di ka silan paginuguti lu ba santu ba i pedsugu nilan ba antu a pakasungkang ka. Ugaid na matag maitu ba, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Na pipiani ka bun silan, tagapeda ka bun silan dua, su ina ama antu sa mapia sia sa dunia. Sa ya nin maana, na di ka mapandalagita. Entu den ba i kangeng lun, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ngin i paganay antu? Kambalinganan tanu. Kalimu kanilan dua, endu kapipia kanilan. Ikadua nia, na kapaginugut sa kanilan, endu endaw i edtalu nilan na pakikinegen. Na ikatelu a kawagib nu dua lukes, su ina endu su ama. Al-istighfaru lahuma. Di, ampun bu. Nia, nakasaya tanu nia sa bayan nia. Ikatelu, al-infaqu alayhima bil ma'ruf. Na gastuan silan. Ya nin maana tabangan silan sa gastu sa endaw i nangasasangan. Panun i usayan a nia ba, ngin i kina-explain lun? Fawajibun alal abna, wajib kanu manga wata, babay mama, ay yunfiqu ala abaihim, i gastuan nilan su manga ina ama nilan antu in kanu fuqara muhtajin, amaingka pakasisita silan, amaingka miskinan silan, kagina da tamuk nilan. Ay yasuddu hajatihim min ma'kalin wa mashrab wa malbas wa maskan wa dawa. Ya nin maana na inggay nilan sa kanu ina ama nilan antu su langun nu sisita nilan a mana kapegkan, kapaginem, kapembalegkas, kapegkaleben, endu gamut, taman kanu salakaw pan. Na wajib ba nia ba sa kanu manga wata. Aden pan antu kanggula sa lekita, na enggu sia gatuar na ba su dua lukes na pamagisun. Aden pan antu a namba pakakuana sa pisu ka walay. Pedtaka-takar i matuan nia. Na aden pan antu pagungatan bu. Pendadamangiasen. Na langun antu ba na manga Islam a kangabaladusan. Ngintu kapakaggu maitu? Ya nin maana kanaraka na galebek. Ka entu ba gastuan silan, gastuan silan. Na su kapenggastuan antu sa kanilan, na maitu ba sa nalabit tanu, na ngin-ngin, pagabak ka sa pahala. Ka entu ba bitiala tanu antu kagina entu ped den i nia a pinakamasla benal a kapegkasiken nu taw sa Allahu Ta'ala, na su kalimu nin sa kanu dua lukes. Na ya nin maana mambu kelidan, na su di kalimu sa kanilan, na ped na pinakamasla a kanarakan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ped na pinakamasla a kanarakan. Kagina amaingka di ka kalinian nu ina nengka, kalipungetan ka nilan sa kabenal kanilan. Endu su ama nengka, tembu antu pagingatan na benal i makandua, makandua tanu upama nu lukes ta. Ka u taliman nu Allahu Ta'ala, na tidtu-tidtu sa lekitanu i nabinasa a wata. Ka delikadu i makandua ta nilan sa upama na maug. Na entu ba i kandua nilan sa lekita, amaingka masakit i ginawa nilan. Na entu ba. Ya, katawan nu enduken antu ka dait i kuana, kagastuan silan. Pakikinegen tanu i hadis a nia. Aden antu mapanguin tanu a wata. Tig nin na mambu i matag migkatua. Kaugatan ta benal den san. Matag ta pedtabangan su ina ta endu su ama ta na kapanguin ta gaid. Mana upama na di ta gaid pakalila ba. Na inunta bu na, aden antu a kasuta bu na benal. Na pakikinegen tanu i hadis a nia na kabpun kani Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna rajulan, sabenal-benal kanu isa a mama, atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, a nakauma lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i isa ba nia a mama. Hadis nia, hadis. Faqal, ya pidtalu nu mama, ya Rasulullah, hi tig nin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna li malan wa walada. Aden tig nin tamuk ku endu aden wata ku. Wa inna walidi, na si ama tig nin, yahtaju mali, na kasisitan nin i tamuk ku ba antu. Ngin antu? isa a mama nakauma lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin bitiala, tig nin, ya Rasulullah, aden tig nin tamuk ku, nandu aden wata ku, ugaid tig nin na si ama ku na kasisitan nin i tamuk ku antu. Qal, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka liwalidik. Seka tig nin ba nan, tig nin kanu mama ba antu. Endu su wata nengka, ha? Na seka tig nin. Wa malak, endu su tamuk nengka. Seka ba nan tig nin a ama, wa malak, endu tamuk nengka ba nan, liwalidik, na kuana, gumakag kani upama na ama nengka. Ya nin katimbelan na si ama nengka na nanggulaki ka nin. Seka endu su tamuk nengka, na tamuk kani ama nengka langun. Ha? Kena ba? Seka tig nin endu su tamuk nengka, ya nin maana su kakawasan nin antu, na kani ama nengka. Da ka lun. Ganat sa ginawa nengka endu su tamuk nengka, kamilkan ni ama nengka. Inna auladakum, sabenal-benal kanu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su manga wata nu, min atyab kasbikum, ya nin pidtalu kanu tig u Nabi Muhammad, sabenal-benal kanu manga wata nu. Entain antu pan a bitiala, su manga lukes. Min atyab kasbikum, na nan ba i ped sa kanu mapia bun a napamantiali nu. Ya nin maana timbang a napantiali ta, sekitanu manga su wata, sekitanu manga wata napantiali tanu nu manga ama tanu, manga lukes tanu. Na kagina kapantiali tanu nilan, na da lekitanu besen. Fakulu min kasbi auladikum, sa kanu hadis ba nia. Kagina ka maitu sa su manga wata nu a babay mama, na nan ba i pinakamapia bun a kanu manga pantiali nu, sa kanu manga lukes, na kan kanu den sa kanu manga pantiali nu ba nan a upama na manga wata nu. Ya nin maana silan i pegkiugkiug sa lekitanu. Apia ngin i kinagkakawasan na wata sa matua den sekanin, na itagu nengka sa ginawa i dikena leka i nan. Ka seka ba nan, endu su tamuk nengka, endu su entain pan san, na kani ama nengka, udi na silan kani ina nengka. Gumakag kanilan. Na madakel benal i hadis a nia ba. Aden pan satiman a batian tanu pon. Sa nia connection sa dait a nia a kagastu kanu ina ama, sa endaw i nasisita nilan, na di ka panguinta sa tig nengka, pakagastu aku endaw san. Na masu da bu nakapantag ka den pakanggay nilan sa saki ka manga matua. Aden pan antu a maipangugasan bu silan. Ha? Maipedtunan bu. Na da benal ped a upama na untung sa pantag sa kanilan. Antu a, wal iyadzu billah, laminung tanu sa Allahu Ta'ala, antu ba makauma i pagitung a wata sa maitu ba. Na nakineg tanu i hadis antu a paganay. Linemu sa kanu mama su Rasulullah, linemu su mama sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ipebpanu nin i kasisita ni ama nin su tamuk nin, endu, ha? Uway, su tamuk nin. Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seka ba nan endu tamuk nengka ba kani ama nengka. Ya kiguna nu kani ama nengka. Abang ka seka. Na ikaisa nia, ikadua nia hadis. Na sabenal nakabpun kani Aisyah radhiyallahu anha. Si Aisyah kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna rajulan, isa kun a mama, ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nakauma lu sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yukhasimu abahu fi dainin alaih. Kagina pakapagukag nin si ama nin i mama ba antu, a nakatingguma lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa endaw nin pakapagukag, sia kanu utang. Basi aden utang a, endaw na utang a upama na utang nin, atawa ka endaw san, na nakagkuanay silan kani ama nin. Faqala Nabiyullah, ya pidtalu nu Nabi nu Allahu Ta'ala su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inisumpat nin kanu mama ba antu a linemu sa lekanin, pakamana pakadiscuss nin, pakapagukag nin si ama nin sabap sa ya nin pantag sa utang, na tig u Nabi Muhammad, anta wa maluka li abik. Seka ba nan endu tamuk nengka nan, na kani ama nengka. Da leka san. Ha? Na ngin i kailay nengka lun? Fa iyyak, ungangem u tig u manga ulama sa leka a wata, babay mama. An tabkhala bimalik, sa edsingitan nengka, idsingit nengka kanu tamuk nengka, ala walidaik, sa entain a edsingitan nengka, su dua lukes nengka, si ina si ama nengka, aw tamunna alaihima bima tu'ti, atawa ka mapangalu nengka su pakanggay nengka sa kanilan. Tig nengka nia den mambu i manga matua. Udi kena pedtabangan silan na da den. Ka da den a penekuan i manga matua nia. Upama na pagugasan bu. Na ungangem bu. U makagumaitu nengka endu madsingit nengka silan. Fa infaquka alaihima wajibun. Kagina kapenggastu nengka sa kanilan na dikena inan sadaka, ka wajib sa leka, sa amaingka di nengka nggalebeken, na siksan ka nu Allahu Ta'ala. Wa laysa tatawwu'an, dikena i mana sadaka bu inan. Ha, pakandalu-dalu su taw. Wa huma ahaqqun nasi bi ata'ika wa ihsanik. Silan ba nan dua, su ina endu su ama, na silan namba i pinakawajib kanu manga taw i kanggay nengka lun, endu kapipia nengka lun. Ha? Ilay nu ba. Ikapat, isti'dhanuhuma, na pagatawen silan dua. Apia ngin i enggula nu wata, na pagetawn, pagetaw ka lu sa kani ama nengka endu si ina nengka. Panun antu? Nia su usayan nin. Fa alal abna, wajib kanu manga wata babay mama, an yasta'dhinu, i magetaw silan, aba'ahum, kanu manga ama nilan. Termasuk ina. Ina ama, si ama endu si ina. Na magetaw silan. Wa yahtarimu ra'yahum. Na endu rispituan nilan i pamikilan na dua ba nia lukes. Wa ya'khudhu bi mashuratihim. Endu kuan nilan i advice u dua lukes. Enduken? Fima yahtaj ila mashurah wa isti'dhan. Sia sa kanu pakasisita mambu a pagitungen sa maka-advice, aden maka-advice endu makapagetaw. Ya ta ipeliwa su di bun den wajib atawa ka di ta ipagetaw ka manga note bu anan a galebek. Na apia di bun kapagetawan su ina endu su ama, ugaid su dait pan a ipagetaw endu kuan sa pamikilan, na wajib sa kanu manga wata i makapagetaw silan lu kanu dua antu a lukes, su ina ama. Enduken? Ngin i sabap nin? Fahum ahlut tajribah was sidq fin nasihah. Silan, su ama endu su ina, na silan na kigkuan sa khibra, experience. Ka upama sakali katawan na dua, nia ba i manga wata ba nia, i ya bun ba sentidtu-tidtu a kigkuan sa experience, ya nin mana kinasabut sa madalem a kinasabut, na endu upama na aden kuan nin, na aden batalu a naukit nin. Na amaingka katepengan nin pan. Serta na katawan nu, was sidqu fin nasihah. Ka nia na ka-advice, kapangusiat na ikhlas a benal. Ka nia den ba ped a sikritu a tanungdan nu sa lekitanu manga wata. Na tembu pan ka mag-advice si ama atawa ka ina sa wata nin, na tig u manga matua, di ka namba i di mapatibu sa ngali na buaya. Na amaingka ya mangusiat a upama na lukes sa kanu wata nin, ka tembu antu ya nu nikalang. Na apia nengka su lukes, su ama udi na su ina, na apia nin binetay i wata nin anan sa kinabetay a tidtu-tidtu, na sia sa malidalem na nakadsendit. Endu sia sa malidalem na dikena antu su kinalipunget a kuan na kaungay langun. Na ya nia ba na idtembu-tembu nu entain i lukes. Ka maya den ba, kagina su Allahu Ta'ala i minenggay sa kanu limu antu sa kanu, lu sa kanu pusung u ina ama, endu minenggay su Allahu Ta'ala i minenggay sa ungaya antu. Ka da den isa, da den tidtu-tidtu a magungaya sa kanu manusia lumebi kanu Allahu Ta'ala. Ka entu ba i makalawan na su Allahu Ta'ala da makalawan. Upama ka malimu su dua lukes na di ka upetiap su Allahu Ta'ala. Na ugaid na liu sa kanu Allahu Ta'ala, na da den pagidsan nu dua lukes, su ina ama a magungaya kanu manga wata nilan. Na tembu antu da ka mangandam sa ya nin mana dait a benal silan na pagetawan. Ugaid na sakabias ka, nia ba i manga wata sakabias i kena ka sa kuan ka sakabias i masipat a wata ka da uway nu lukes bu man da ka gay penggogoli sa ina ka sakali ka pakauli a upama na madalem a gay, na masumawag a benal kakineg u wata lun. Babay mama. Di nin a benal kalinian antu kagina pagunutan na saitan. Inunta kapedtalu nin ba antu sa entu ba na ikhlas a benal. Ka kagina pangandam sekanin sa aden upama na manggulan. Ka aden pan antu di semuli su wata sa mapeg, na lu sa batin i matua nia, ka di makasabut. Da bun penggulan ku. Padtadi ka na maitu, edsukuli ka. Di ka pedtalu-talu, talima ka sa mapia. Na entu ba, isti'dhanu, mapagetawan silan dua. Ka wajib, na endu kuan i ka nia na advice, endu pangilay ka upama di ka penggalebek sa galebek a kuan, ya tabia na tig nengka panun ba nia ba ama, panun ba nia ba ina. Ka insha Allahu Ta'ala, na enggan ka nilan sa endaw i upama na makagkapia sa leka. Na mbalinganan tanu bagu tanu malat sia sa ngin i manga ukit a nia kalimu sa kanu ina ama sa kanu ulian nu kapatay nilan sa ngin i manga kawagiban antu a nabit tanu pat timan. Ikaisa. Mbalinganan tanu. Sa entu ba i manga responsibility nu manga wata antu, ya nin mana su manga wata a manga mama endu manga babay, sa sangan nilan, kawagib sa kanilan i itunay nilan ba nia ba sa kanu ina ama nilan. Ngin i paganay antu? Birruhuma wal ihsan ilaihima, na kalimu sa kanilan dua, kalimu kanu ama na endu su ina, sa ya ba antu pedtalun antu kalimu endu kapipia sa kanilan na langun-langun nu masisita nilan a idtabang sa kanilan, na endu kapia na palangay, kapia na beneng, na endu kambitiala, taman kanu salakaw pan na langun na ukit a kapipia, na entu ba i mana nin i pedtalun antu paganay antu. Ikadua, ta'atuhuma wa ijabatu nidaihima, na paginugutan silan. Sa ngin i kapedtalun a kapaginugut? 100% a kapaginugut. Da kulang nin. Wa ijabatu nidaihima, na endu taliman i endaw i ipedtawag ilan, ipag-order ilan. Asal manem na di pakasunggang sa kitabu. Entain i maginugut? Su manga wata, babay mama. Entu ba i ikadua antu a sangan nu manga wata. Ikatelu a sangan nu manga wata na al-infaqu alaihima bil ma'ruf. Na gastuan, tabangan silan su manga ina ama antu sa upama ka pakasisita silan sa tabang sa ngin-ngin, langun na sisita nilan. Kapegkan, kapaginem, kapembayad gas, kagina aden antu na aden kanggula, dikena pon silan pegkatua, ugaid na kagina sabap sa mimbabata mambu silan, na kagina upama na entu su natabuan sa kanilan. Na endu apia paman ya nin kani, aden bun su kuana, ya tabia na su manga lukes antu adenan silan, na di nian kuana kaken kabun sa kani kagaga nian i ginawa nilan, ha? Na ya nin mana amengka sia sa tamuk sa maitu, na pedsipatan nengka ka amengka sian pan i madakel i tamuk nin, na dikena ka nian upama na kasisita sa matabang ka sa kanilan, na da bitiala antu ka dikena ka nawagiban. Ugaid na sia kanu manga ped a pangeni nilan. Kalimu sa kanilan, kapagawida sa kanilan, kapia na pangay sa kanilan, kapakikineg sa endaw i upama na embitiala nilan. Na ngin i ikatelu antu, kagastu sa kanilan. Ikapat na kapagetaw sa kanilan. Atawa ka kakua sa kanilan sa advice. Na nia den ba i katimbayan nin i manga kawagiban nia, aden pan ped, ugaid na masiken nia den ba i manga muntus nin a nia, kagina timbang a naibped nin sia ba mambu su upama na kawagib atawa ka responsibility nu manga wata sa kandua lukes silan. Ka nia den ba i manga tunganay nin. Kagina umaysa timan sia maitu ba sa kina-explain tanu antu, upama na murad gaid. Na sia tanu nabong sa, kagina ka nia ba na ya nin kapayagan ba nia ba na su kabibiag ian pan dua. Bibiag pan si ama nengka udi na si ina nengka. Na upama ka ulian na kinapatay nian den, na ngintu, mapakay, aden pon upama na nawagiban ka pon sa kalimu nengka sa kanilan? Uway. Na endu ngintu? Kagina ka kalimu sa kanilan besen na masela bun i pahala. Tidtu-tidtu upama na kasela nin na simba sa Allahu Ta'ala. Na uway, na nia. Aden pon a nia uras a paidu, na ya pagan-paganay lun, na apia nawapatan silan, ka nia ba i pembitialan tanu, ya pakatundug a nia, su ukit a kalimu sa kanilan, su dua lukes antu, ha, sa kanu ulian nu kinapatay nian dua. Na paganay lun al-istighfaru lahuma, na kapangeni-ngeni sa ampun sa kanilan dua lu sa Allahu Ta'ala. Ipangeni-ngeni silan sa ampun. Ngin-ngin ba nia ba? Nia ba su upama ka sia sa kapendua sa kanilan. Rabbighfirli, Rabbighfirli wa liwalidayya waghfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, na ampun ka su kabaradusan ku, endu su kabaradusan nu dua lukes ku, endu ikalimu nengka silan dua, sa mana su kinakalimu nian, kinatuganu ian sa laki sa manautak pan. Allahummaghfirli dhunubi wa liwalidayya waghfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, pangenin ku sa leka i upama na ampun aku, endu ampun ka su dua lukes ku, si ina ama, endu ikalimu nengka silan dua sa mana su kinakalimu nian sa manautak ku pan. Upama ka di pakalangagat entu ba a dua, na apia basa ta den, basa Maguindanao den. Ya importante na indua, kapangeni sa ampun sa kanilan. Ka masela bun a ba nia ba. Masela bun a nia ba, kuana taman sa linabit u Allahu Ta'ala nia ba, taman sa katawan nu, umengka ka nia ba kapendua ba nia, endu kapangeni ba nia sa ampun sa kanu taw a minatay den, sa ipangeni sa ampun lu sa Allahu Ta'ala, i ampunen nu Allahu Ta'ala na kambenuan nin lu sa gay a mauli, udi na san pan sa lebeng nin anan. Udi na ya masela bun lu sa gay a mauli nin. Tig nin endaw nakabpun i nia, ngin nia ka naumanan aku na upama na maya na manga mapia a pakatingguma. Kagina nakapulu i bangkatan nin. Na ya madtalu sa lekanin, na kagina entu ba i madtalu nin, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jal, sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala a mapulu a masela, la yarfa'ud darajata lil abd, na ipebpulu nin su grade u ulipen as-salih, a mapia a ulipen, fil jannah, lu sa surga, fayaqul, ya edtalu nu mama ba antu, inenggan nu Allahu Ta'ala, inipulu nu Allahu Ta'ala i grade nin antu sa surga, ya Rabbi, anna li hadhihi, tig nin ya Allah, endaw ba nia ba tig nin pakabpun. Na ngin nia ka upama nakapurmut aku nia. Fayaqul, na ya edtalu nu isumpat u Allahu Ta'ala, sia ba sa kanu kinalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, bi istighfari waladika lak. Sabap sa kagina inipangeni ka sa ampun nu wata nengka sa para sa leka, na nia ba i nakauma na nia sa upama na grade nengka. Na tembu entu ya nin mana, na amengka ipendua ta su dua lukes ta, a nawapatan sa ikalimu nu Allahu Ta'ala, endu pangenin nengka sa Allahu Ta'ala i kalimu nin endu ampunan nin, na san pan sa lebengan anan, upama ka kapasangan na pakasengaw den. Pakasengaw den. Uway, upama pedsiksan, na pakasengaw den, na maitu bun sa gay a mauli, na pegkapuli bangkatan nin. Na tidtu den a pakasita i taw san sa lebengan anan sa upama na aden makatingguma sa lekanin a limu. Na ikangaw den intu. Na tembu antu di ba niya ba pakanautan na taw sa ginawa nin ka ya masela ba na sia kakua, na upama da nengka gay kapamakuti kalimu nengka, na kakalimu nengka si ina ama nengka sa kanu kabibiag iyan pan, na sia ka man ba pamuli, sa apia sia minatay na sia na dikena besen ka pakauma bun i pahala nu sa kanilan sa upama na sia pakabpun sa ka sabap sa kapendua nengka antu sa Allahu Ta'ala. Na ikadua, sa liu santu ya upama na kapangeni antu sa ampun sa kanilan dua sa lu pangenin sa Allahu Ta'ala. Dikena lu pangenin sa ampun sa kanilan. Karena antu maya minatay sia na santan pan sa lebengan pangenian silan sa ampun, di, ka shirk intu. Ipangeni sa ampun su taw antu, su wata, babay mama lu sa Allahu Ta'ala sa ampunen nu Allahu Ta'ala su dua lukes nilan. Si ina nin endu si ama nin. Ngintu, kapakay ba niya ba sa indua ta i lukes ta sa bibiag pan? Uway. Kapakay endua ka sa ikalimu nu Allahu Ta'ala endu ampunen i dua na lukes nengka apia bibiag bun. Kapakay bun. Ugaid a sa kaminuna pan i niya ba i kapia nin amengka minatay den silan dua. Ikadua, ped bun a limu sa kanu dua lukes. Endu edtalun ta sa kawagib iyan bun i niya, sa apia minatay den silan dua. Na addu'a'u lahuma, na kandua sa kanilan. Kapangeni-ngeni sa kanilan sa Allahu Ta'ala sa mapia, ngin bida nin sa istighfar antu. Istighfar antu, ngin antu, sia sa kabaradusan intu bu. Connection. Sia sa kabaradusan intu ya ngin paganay antu. Niya isa ikadua niya, na ya madakel a bitiala sia langun na makagkapia sa kanilan. Na induan nengka silan sa upama na enggan nu Allahu Ta'ala silan sa mapia. Makasengaw silan. Midsikena bun i niya. Ugaid a niya ba i pedtalun na niya mapakay, upama sia sa basa ta na matag isa nakabidtala sa kinabedtu na pakandudepa bun. Na ugaid entu ba ikadua niya, na kandua, ya nin mana na kapangeni-ngeni sa lahuma sa kanilan, sa endaw pangeni-ngeni, pangeni-ngeni ka sa Allahu Ta'ala sa apia endaw na kalimu, ikalimu nu Allahu Ta'ala su dua lukes nengka, di nin siksan, na endu san na ipangeni-ngeni nengka sa kanu ulian nu kinapatay nilan. Na ya nin ba niya ba dalil sa kapakay penggula endu pakauma lu kanu dua lukes. Na mana su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa idza mata al-insan, atawa ka idza mata ibnu Adam, amengka matay den su manusia, udi na su tupu nu Adam, babay mama, inqata'a anhu amaluh, na matebped den su langun na galebek nin ka da den. Di den makadsambayang, di den makapuasa, di den makanggalebek, ya tabia na telu timan bu i galebek a di matebped ka makatingguma bun sa kanilan. Ya nin mana, ikaisa, na su nakapangenggay niya na maya sadaka jariya. Ngin nakapanabang na pagiseg, upama na nakatabang ka sa kinambalay sa masgit, kinambalay sa madrasa, udi na aden gumba san a ngin pegkuanan sa ig, ipegkua sa ig, na kagina entu na nakaenggay entu ba, namba i pedtalun a sadaka jariya, sadaka a pedtalaguy. Dikena mana sadaka a maya minenggay ka sa pegken, na engguna entu makan na natebped den. Aden pahala nengka lun intu. Ugaid a ya nin kambidaya santu i na taman a lu pan i masgit antu, tinemabang ka lu sa kinambalay sa masgit antu, aden pahala nengka, aden pusintu nengka, kagina entu bun i masgit antu. Na ngin i kangan nengka lun, taman sa kaguba a dunya, pedsambayangan a taw bu. Na aden ka lun, na tembu antu na edtalu sia i sadaka jariya, na masela benal. Upama na pagapasen a taw, sadaka a pedtalaguy. Ya nin mana dikena katebped. Ikadua, ilmun yuntafa'u bih, na amengka aden ilmu nin a upama na nakangguna sa lekanin. Na ya ba nia ilmu a makangguna, na upama ka su taw ka aden natawan nin a mapia, na ipelepat nin. Tembu antu, ya nu itagu sa ginawa na dikena su maya bu basa maya pamuhadara nia maya manga suled a manga ulama i upama na makakua sa pahala ka su seka, na amengka aden makua nengka ilmu a napaganadan nengka na ipelepat nengka sia kanu manga taw. Upama ka maya ba na nakua nengka i kalimu sa dua lukes. Na pagapas ka sa makapelepat nengka i ilmu ba antu. Kagina, ya nin mana makuyug ka sia sa ilmu nia pakangguna, kagina pinggula nengka. Na ya muntul sa bitiala nia, na aw waladin salihin yad'u lah. Nia ba i point a bitiala nia. Aden wata nin a pakapangeni sa lekanin, ya nin mana pakandua sa lekanin. Pakanduan nin su dua antu a lukes. Na ikatelu a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba, masela benal ba entu, upama na limu sa kanu dua lukes na ngin-ngin makandua nengka silan dua. Ikatelu a nia, na amengka aden utang nilan, na bayadan. Na mapia i nia. ipangidsa. Apia di bun ka-check up nu ngintu da makautang su lukes antu a minatay, ka umengka aden utang nilan na nabayadan. Kagina ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anh." Su ngiawa nu mu'min na a minatay na kagantung. Ya nin mana di pan, pamana gantung sekanin, sabap sa kanu utang nin. Di pakadtalu muna, ya tapi sabap kanu utang nin taman sa di pan kabayadan. Na nasisita kabayadan su utang antu. Na ikapat, na qada'un nuzur anhuma, amengka aden a makadsamaya nilan. Ya pedtalun a samaya na aden antu a, ya nin ped a manga upaman niya na tig u ama, upama tig nin ka, kuana, ngin pan a, nakadsamaya nin i tig nin amengka kaulian i dalu ku a niya na napuasa aku sa telu gay. Na ngaka pan ka da nin makay puasa intu ba ka taman sa upama na naulian den sekanin na katalipandan nin. Na nawapat. Na entu ba na dait ba intu a kasambian intu ba nakadsamaya nin ba antu. Nakadsamaya nin ba antu, dait ba intu a upama na kasambian sa puasan. Udi na tig nin, gagi, upama tig nin, ngin pan a nakadsamaya nin i gagi. Na da makabawi sa aden sabap nin ka da nin matuman, na dait ba intu upama na penggagan lun, na tumanan nu manga wata, ka masla i pahala nu manga wata antu, su babay mama. Na ikalima niya na qada'ul kaffarati anhuma. Kaffara niya na ngin upama aden a manga sapa, aden pakadsapa su taw, ya mateg gaid sa niya ba, niya sa manga Arab a niya. Antu idsapa nin tig nin, idsapa ku su Allahu Ta'ala, amengka enggalebeken ka i niya ba, tig nin kanu kaluma nin, na upama na bayagen ku seka. Na ngaka pan ka pinggalebek u upama na entu i kaluma nin antu na da nin tumana su punishment. Ya punishment ba antu na sia sa kuana niya na makapuasa sa, makadsamili, makapakan sa 10 a miskinan, udi na ngin pan a makapuasa sa telu gay, atawa makapambalegkas, makanggay sa mambalegkas su manga miskinan. Samun sa Qur'an na ya point niya na upama ka aden nanggula nu lukes ta maitu ba, sa entu ba i pedtalun antu kaffarat. Na aden nanggula nu ina ta atawa ka ama ta niya di gaid ganggula sa salkitanu. Upama bu, na entu ba bayadan ba intu. Bayadan sa mapakan sa 10 a miskin. Ya nin mana kabayadan, upama ka aden nanggula nu dua lukes sa maitu ba. Aden manga nanggula nilan manga kinadsapa, da nilan makatapanay su kuana antu. Na ikanem, kagina makin tanu pupusen den, na tanfidhu wasiyatihima in kana lahuma wasiyah. Aden antu na nanabun-tabun su dua antu a lukes, su ina ama. Aden antu a tig ilan, aden tamuk ilan na natabun nilan. Na tig ilan, niya ba na ipatindeg ku sa madrasa. Niya i na itamang ku sia. Na entu ba na dait ba intu inggulalan ka makambaradusa su manga wata. Ugaid na sia ba sa kapagwasiyat a niya na ya bu upama ka su tamuk na bad sa telu ba, na sabad bu i dait a matalima a iwasiyat u upama na manga dua lukes. Di kapakay su dua bad na di intu. Di inggulan upama ka ya nin iniwasiyat, tig ilan tenga sa tamuk anan na inggay nu sa niya, na di inggulan. Kagina ya bu italiman a kawasiyat na bad sa telu ba, su sabad bu. Kagina kanu manga wata mambu intu i. Na ya nin katimbelan nin, na upama ka aden tuma nu manga dua lukes antu na nasisita na makanggula sa tuma a pakasugat lun sia sa kitab. Na ikapitu na qada'u siyami Ramadan anhuma. Na amengka aden natagak nilan a da nilan kapuasai sa ulan nu Ramadan taman sa minatay den silan. Ya ta ipeliu na minatay silan sa kanu dalem u entu a Ramadan antu. Na da silan makasulut kemada. Na di intu kasambian intu. Ugaid na amengka nakasulut pan silan, nakatalipendan nilan taman sa naulian den silan, na aden minatay sa kanilan dua, na kasambian ba intu, entu ba da nilan ba antu kapuasai. Na ped ba intu a dait a pabalasan kanu Allahu Ta'ala. Pamalasan nu Allahu Ta'ala su wata a babay mama sa entu ba a galebek. Na ikawalu, as-sadaqatu anhuma, na panadekan silan. Na niya ba na masla benal ba niya ba, di tanu pamalabetin i manga hadis a niya, ugaid na masla benal i pahala. Sa panun antu, pedsadeka ka sa apia ngin i ukit nin, pagenggay ka sa kulta sa lu kanu dait a pagenggan, na niya nengka penguniatan na sadekan nengka sa kani ina nengka, udi si ama nengka a nawapat. Makauma sa kanin i pahala. Na masla benal ba niya ba upama na pahala. Na entu tig nengka edsadeka pan ta 100, udi 1,000. Sa para sa kani ina a nawapat. Niyat bu, penguniatan ka bu, udi para sa kani ama. Na pakauma su pahala lu sa kanu upama na dua antu a lukes. Kagina sabap sa aden niya manga dalil nin bun. Na ikasiaw na niya, umengka aden manga, ngin pan a, manga pagali, aden si ama nengka ba nia na aden antu na aden manga pakatin a inigkalimu nin sa kanu timpu kabibiyag nin pan, atawa ka si ina nengka. Na ped ba entu a mapia na su kapamisita atawa ka di katebped sa kanu upama na iguntak entu ba manga taw. Ka ped bun ba entu a dalem a ukit a kalimu sa kanilan. Kapelimu sa kanu dua lukes, na su manga pakat nilan, su pakat i ama nengka, udi na si ina nengka, na i-continuous, sia mana ituluy i upama na mapamalisa silan, upama ka kagaga. Ka nia, dikena man nia manga wajib. Na ika-10, na su kalimu sa kanu pakat nilan. Su pakat u ama ta, udi si ina ta, minatay den su ama ta endu si ina ta, na dait a ped a kadsabapan, ped a ukit a kapegkalimu ta sa kanu ama ta antu, udi su ina ta, na su pakat nilan dua, nia mana su pakat u ama nengka antu manga mama, udi na su pakat u ina nengka antu manga babay, na pagatuluyn nin entu ba i panun i kapamalisa sa kanilan u magaga, na kapanabangan silan. Kalimu ba entu sa kanu dua a lukes a minatay den. Sabap sa kagina kapegkalimu nengka sa manga pakat nilan antu. Na ika-11, nia den ba i last, na ya nin mana, na su taw antu, na upama na pangimbenalan nin sa kanu pusung nin i tidtu-tidtu i limu salkanin, tidtu-tidtu i nakanggi nu ina ama nin a limu salkanin. Na kagkapia nilan dua salka, babay mama. Na kagina ka maitu, na masiken bastante i nia, ayu nakasubla i uras tanu nia, ya importante na tidtu ba nia masela a bitiala tanu, nia ba pedtalun nia kalimu sa kanu dua a lukes, ped i nia kanu responsibility nu manga wata. Na entu ba i itagu tanu sa ginawa, apia di tanu mbalingan matay i kuan antu ka naka-record mambu, ya importante, na entu ba su kawagib u dua ba nia su ina ama na muntus bun i upama na kasela kawagib u dua, su ina antu. Su ina antu, entu ba i pinaka upama na number one. Aden bun kawagib i dua nia, manga sela bun tanan i kawagib i dua, ugaid na muntus bun su ina antu sa maitu ba sa nabatia tanu antu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nakatelu nin pidtalu kanu mama antu a minidsa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain a dait a tidtu-tidtu upama na i kalimu nin, na tig nin si ina nengka, na tig nin entain pan, na tig nin si ina nengka, na tig nin entain pan, na tig nin si ina nengka, su ikapat nin antu pan na edtalu nin si ama nin. Ugaid ya pedtanudan na uman i isa sia na aden kawagib nin sa kanu manga wata. Na dikena ya nin mana i kagina kuan na masegunda i kawagib a lukes anan na su ama, di. Ka masela bun a benal, ugaid entu ba. Ya nin mana, kagina tidtu bun i kinaugat u ina antu sa kanu minuna i ya madakel i naugatan nin sa kanu wata nia antu babay mama, sa kanu ama. Na kagina ka maitu na apia sia tanu ba taman, mangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala i su manga lukes tanu, magidsan su upama na namatay den, endu su manga bibiag pan na ikalimu nu Allahu Ta'ala silan, endu ampunen nu Allahu Ta'ala silan, endu mabaluy tanu manga wata, makadtaubat tanu sa kanu di tanu kapalitaya sa kanu manga lukes tanu. Entain i nia matu, pagatu sa lukes nin, na edtaubat, magumbaya sekanin sa itagak i nia nan, ka masela a kabaladusan. Endu masela a, upama na pedtalun tanu, pembalinganan tanu i nia ba kalimu nia sa dua lukes na masela a simba sa Allahu Ta'ala endu masela a kadsabapan. Ya nin katimbalan na kadsabapan a kapagaludep sa surga, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na kagina ka maitu, na sia bu taman, edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu nia a kinambibitiala tanu, pamalasen kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga suled ku, magidsan i sa kanu manga ali ku, manga kaka ku, manga Bangsamoro sa kanu nia a kinapangagi tanu, endu upama na pedsukuran ku na su manga pagali ku, manga babay a pegkaped sa kanu United. Su langun-langun sa kanu na pamakikineg sa kanu nia magabi, endu pagilay sa kanu nia a live tanu. Sia bu taman, shukran sa kanu langun sa kanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.